creu a rhannu gwybodaeth ac addysgu bydd pawb. Dyma pam yr ydym yma, ac mae popeth a wnawn ym Mhrifysgol Caerdydd yn cyfuno i'n helpu i gyflawni'r weledigaeth hon. Dyma'r grym y tu ôl i'n strategaeth newydd, y Ffordd Ymlaen, 2018 i 2023. Mae y Ffordd Ymlaen yn ail-ddatgan y gwerthoedd sydd wrth wraidd ein holl benderfyniadau, yn amlinellu ein dyheuadau ac yn nodi sut yr ydym yn bwriadu eu cyflawni yn ystod y 5 mlynedd nesaf. Dyma'r map y byddwn yn ei ddefnyddio i lunio ein cwrs, gwerthuso ein cynnydd a bod yn barod i ymateb i amgylchiadau sy'n newid a heriau newydd. Ceir 5 thema allweddol sy'n lliwio ein cynlluniau ar gyfer y dyfodol. Rydym yn croesawu ein cenhadaeth ddinesig fel Prifysgol Prifddinas Cymru, a'n bwriad yw datblygu ein hymgysylltiad cryf a'r cyhoedd gartref ac yn ryngwladol. Ond mae'r strategaeth hon yn gwneud mwy. Mae'n nodi'n glir ein hymrwymiad i bobl Cymru i ddefnyddio ein meysydd arbenigedd mwyn gwella eu hiechyd, eu cyfoeth a'i lles. Ein nod yw gweithio gyda cholegau, partneriaid addysgol a phob ysgol yng Nghymru i gefnogi athrawon a gweithio i wella cyrhaeddiad addysgol. Ein nod yw anghori'r economi rhanbarthol, helpu i creu 1000 o swyddi gwerth uchel a hyrwyddo a dathlu'r Gymraeg. Ochr yn ochr a'n cenhadaeth ddinesig, rydym yn canolbwyntio ein hymdrechion ar themau addysg a myfyrwyr, ymchwil, arloesedd a ryngwladol. Erbyn 2023, ein nod fydd cynnig cyfleoedd profiad gwaith i'n holl fyfyrwyr israddedig yn rhan o'i gradd, gan ei helpu i ddatblygu sgiliau gwerthfawr a'i paratoi ar gyfer byd gwaith. Trwy ein hymchwil arloesol, byddwn yn parhau i fynd i'r afael a heriau byd eang. Yn ymarfer nesaf y fframwaith ragoriaeth ymchwil, ein nod yw sicrhau ein bod yn un o 12 uchaf yn y Deyrnas Unedig ar sail pŵer ymchwil. Ein nod yw cynyddu gwerth ein grantiau ymchwil a'n contractau i 200 miliwn o bunnoedd y flwyddyn, datblygu 10 partneriaeth diwydiant strategol a 5 partneriaeth academaeth ryngwladol strategol. Bydd ein incwm dyngarol yn treblu i 7.5 miliwn punnoedd y flwyddyn. Byddwn yn parhau i ddatblygu system arloesedd Caerdydd, ein gweledigaeth bwerus ar gyfer twf a arweinir gan arloesedd yng Nghymru. Byddwn yn ymgorffori arloesedd i'n harferion addysgol a datblygiad staff trwy ein raglen arloesedd i bawb. Ochr yn ochr a hyn oll, rydym hefyd yn bwriadu hybu ein profil a'n ragolygon ryngwladol gyda mwy o staff a myfyrwyr yn ymuno a'n cymuned o bob cwr o'r byd. Byddwn yn sicrhau bod mwy o'n myfyrwyr yn treulio amser dramor yn ystod eu hastudiaethau, yn ehangu eu gwybodaeth ac yn hybu eu cyflogadwyeth. Mae ein pobl a'r amgylchedd yn ganlynol yn ei strategaeth hefyd. Mae'n bwysig i ni bod ein staff yn hapus ac yn falch o weithio i'r Brifysgol. Mae ei lles a'i profiad yn flaenoriaeth ac rydym am wneud Prifysgol Caerdydd yn lle gwych i weithio. Rydym hefyd wedi ymrwymo i ddefnyddio llai o blastig un tro, gwella ailgylchu o bob math ledled i'r Brifysgol a lleihau ein halluriadau carbon a'n defnydd o ynni, gan adeiladu ar broffail Cymru fel un o wledydd mwyaf amgylcheddol ganaliadwy y byd. Erbyn 2023, ein nod yw parhau i fod yn un o'r 100 gorau o blith prifysgolion y byd a'r 20 orau yn y Deyrnas Unedig. Rydym yn uchelgeisiol, arloesol ac yn feiddgar, a dyma ein ffordd ymlaen.